Жәлар реизара асессиаҿ раԥхьа иахәаԥшран иҟан аԥыза-министр Артур Амқәаб игәрагара азҵаара, аха иацы иара ииҩыз арзаҳал инамаданы, имаҵура аҟынтә ихы дахьақәиҭтәу азы адепутатцәа уи ахҳәаа аҟаҵара рацәак рҽадмырхалеит. 2015 шықәсазы ареспубликатә биуџьет анагӡашьазы ажәахә ҟазҵаз апарламенттә хеилак аиҳабы Георги Агрба иҳәеит, ахашәала аганахьала уи шынагӡаз 4 миллиардки 500 миллион мааҭ инарыцны, убри аан иныхын 4 миллиардки 900 миллион рҟынӡа. Адепутатцәа азҵаарақәа маҷымкәа ирыман афинансқәа рминистрра аганахьала. Академик Валери Кәарҷиа еиликаарц иҭахын, избан аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Аԥсуа институти азакәан аҟны ирзарбо аԥара ианаамҭоу изырмоуа. Аминистр Амра Қәаранӡиаԥҳа илҳәеит арҭ аусбарҭақәа русуцәа ирзырымшәац ауалафахәы ҳазну ашықәс сентиабр инаркны рыҭара ишалаго. Адепутатцәа убасгьы аҽԥныҳәа ҟарҵеит аконтрольтә палата иаанарԥшыз аҩыжьрақәа рзы афинансқәа рминистрра алкаақәа ахьыҟанамҵаз азы. Иазгәарҭеит аминистррахь ирыҩуа ашәҟәқәа ианаамҭоу рҭак шырмоуа. Џьоукы-џьоукы ирыԥхьаӡоит афинансқәа рминистрра аԥара иахьахәҭоу иннахуам ҳәа. Иҟанаҵо ахарџь Жәлар Реизараҿы абиуџьет азы ирыдыркылахьоу азакәан еиланагоит ҳәа. Аминистр арҭ аҽԥныҳәақәа рзы иҟалҵаз аҭак адепутатцәа зегьы ирыдрымкылеит, аха аҵыхәтәаны иӡбан 2015 шықәса рзы ареспубликатә биуџьет анагӡашьазы азакәан рыдыркыларц, уи азы рыбжьы рҭиит 23-ҩык адепутатцәа. Асессиаҿы убасгьы ирыхәаԥшны аԥсахрақәа рыларгалеит еиуеиԥшым азакәанқәа рпроектқәа. Атәыла ахада, Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аусӡбаҩыс Маиа Кәыҵниаԥҳаи, Гал араион аусӡбарҭа аиҳабыс Денис Ашәбеи, Гал араион аусӡбаҩыс Кама Лашәриаԥҳаи, Очамчыра араионтә усӡбарҭа аиҳабыс Валери Занҭариеи ркандидатурақәа рықәшаҳаҭхаразы Жәлар Реизара ашҟа инаишьҭит. Маӡалатәи абжьыҭара иабзоураны арҭ акандидатурақәа ибзиоуп ҳәа рыхҳәаан. Адепутатцәа убасгьы иақәшаҳаҭхеит Аԥсны апрокурор хада имаҵура аҟнытә ихы иақәиҭтәра хаҭала иара ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Даур Инаԥшьба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Не возражаете?